ala pikin disi de faya na ini Sranan mus kisi fu granlanti pikinengre moni. Na ministerie fu Sociale Zaken nanga Oso Afersi e sorgu dati te mun tapu ala pikin e kisi ala mun 125 Sranan dala. Fu kan kisi na pikinengre moni disi te mun tapu, mama noso papa mus vul wan aanvraagformulier in. Ini wan taki nanga wantu mama fu pikin, den ferteri dati ini a tranga ten disi san wi e libi, in feite a moni no sari, maar a e tapu wan pikin olo te mun tapu. Owktu wantu mama e taki dati lanti wel mus pai yu a moni te mun tapu op tijd, so owktu lanti mus luku ini a konten efu den kan opo a moni pikinso. Na ministerie fu Sociale Zaken e taki dati a ministerie wani luku fa den kan pai tapu wan moro betre fasi na mun disi te mun tapu. Bikasi wi e ferstan tak' logistieke paiman e gi granlanti bigi mankeri. Èn fu dati ede a ministerie fu SoZaVo makandra nanga a ministerie fu Moni Afersi taki owktu nanga den banyi dya na ini Sranan fu luku fa te mun tapu tapu wan makriki fasi den mama noso papa kan kisi na pikinengre moni disi.